Taid mewn Trwbwl, gan Cathryn Gwynn. Glywsoch chi am y diwrnod hwnnw nôl y mis Awst, pan ath Steffan a Gwenno i'r traeth? Yn y car bach gwyrdd gyda Taid? Naddo? Wel, fel hyn yr oedd hi. Dechreuon ni yn y dechrau. Roedd Miss Eleri Williams yn pendroni beth i'w wneud. Roedd hi wedi golchi'r dillad, tacluso'r gegin a phalu'r ardd. Roedd ei thŷ yn edrych yn dwt a threfnus iawn. Dynes dwt a threfnus oedd Miss Eleri Williams. Yna, pwy gurodd ar y drws ond Steffan a Gwenno drws nesa. Doedd eu tŷ nhw ddim yn dwt a threfnus o gwbl. Fedrwch chi weld y gwahaniaeth rhwng y ddau dydd, tybed. Fyddech chi'n hoffi dod gyda Taid a ni lan y môr, gofynnodd y ddau yn eiddgar. Meddyliodd Miss Williams am funud. Byddai diwrnod bach tawel ar lan y môr yn ddymunol iawn, diolch, fe ddo fi, ac i ffwrdd â phawb i baratoi. Daliwch eich gafael, gwaeddodd Taid ac i ffwrdd â nhw ar ei siwrne. Aeth Taid ar goll sawl gwaith. Fedrwch chi ei helpu i ddilyn y ffordd gywir. O'r diwedd, fe gyrhaeddo nhw'r môr yn ymestyn yn las a dwfn o'i blaenau mor bell ar awyr. Neidiodd y plant allan o'r car a thynnu ei sandalau yn syth. Teimlai'r tywod yn gynnes braf wrth iddo lithro trwy fysedd ei traed. Aeth Miss Williams ati i osod y rug, y picnic, yr ymbarel, y bwcedi a'r hwydi yn dwt ac yn drefnus ar y tywod. Aeth Taid ati i wisgo goggles a snorkel. Beth wnawn ni'n gynta, gofynnodd Steffan. Cystadleuaeth codi castell tywod, oedd ateb Miss Williams, a fi fydd y beirniad. A dyna fi. Eithon nhw ati'n syth i godi castell tywod. Cestyll tywysogion a milwyr, cestyll brenhinoedd a chewri, a'r cyfan wedi harddurno a cherig, gwymon gwyrdd a chregyn amryliw. Yn sydyn, meddai Gwenno, o na, ble mae Taid? Chwiliodd y gwmpas ym mhob man, galwodd y ddau yn uchel Taid! O, lawr fan hyn, atebodd llais bychan. Sut gawn ni Taid o'r twll, gofynnodd Gwenno'n ofydus. Gadewch hyn i fi, meddai Miss Williams. Estynodd handlen yr ymbarel i mewn i'r twll, a thynnu nes i Taid ddod allan yn ddiogel yn y diwedd, yn dywod i gyd. I ffwrdd â Taid lawr at y môr i olchi'r tywod oddi arno, a Steffan a Gwenno yn ei ddilyn. Plymiodd Taid ar ei ben i mewn i'r dŵr oer, gan adael y ddau blentyn yn rhedeg ras gyda'r tonau bach. Yna, yn sydyn, fe welon nhw smotyn bach yn nofio ar wyneb y môr. Roedd Taid wedi mynd i gysgu wrth arnofio yn yr haul. Miss Williams, dewch i achub Taid, galwodd y ddau. Gadewch hyn i fi, meddai Miss Williams. Nofiodd fel morlo draw tuag at Taid, a'i dynnu'n ddiogel i'r lan. Diolch, Miss Williams, meddai Taid ar ôl dod allan o'r dŵr. Croeso, atebodd hithe. Aeth Miss Williams a'r plant i hedfan barcud wedyn. Ond penderfynodd Taid i fynd i ddringo'r creigiau i gael gweld yr olygfa. Fe gododd awel gref y wynt gan gafflo llinynau'r barcudiaid. Pa farcud sy'n perthyn i bwy?
Yn sydyn, edrychodd Gwenno ei chwmpas. O na, ble mae Taid nawr? Chwiliodd y ddau ym mhob man nes iddyn nhw ei weld o'r diwedd ar ben graig uchel a'i freichiau'n chwifio fel melyn wynt. Be sy'n bod? Galwodd Steffan arno. Wedi dringo lan ond methu dod lawr, atebodd Taid. Rhedodd y ddau yn ôl at y rug, lle oedd Miss Williams wrthi'n gweu. Mae Taid mewn trwbwl eto, medden nhw. Gadewch hyn i mi, meddai Miss Eleri Williams. Dringo fel ewig at y copa, cyn tywys Taid yn ddiogel yn ôl i'r traeth islaw. Diolch, Miss Williams, meddai Taid. Dim problem, meddai Miss Williams. Yna, gan edrych ar ei horiawr, cyhoeddodd ei bod yn amser picnic. Roedd pob math o fanteithion yn y fasged picnic. Fe fwytodd pawb yn dda. Bwytaodd Taid yn arbennig o dda. Yna, aeth i gysgu'n sownd. Gwaith hawdd yw paratoi bwyd picnic fel hyn. Dyma ddwy reseit. Os hoffech chi weld y ddwy reseit, pwyswch pause a fe gewch chi edrych ar y reseit. Tra oedd Taid yn cysgu, fe gafodd Steffan, Gwenno a Miss Williams amser wrth ei bodd. Eithon nhw i hel crancod yn y pyllau. Cloddio nhw gamlesu ac afonydd. Casglon nhw lond bwced o gregyn amryliw a cherig diddorol. Mae'n werth cadw cerig o lan y môr mwyn eu peintio nhw gatre. Beth am i chi beintio llun ar gerig? Am 6 o'r gloch edrychodd Miss Williams ar ei horiawr eto. Amser mynd adre nawr, meddai. Deffrodd Taid, llwythwyd popeth yn ôl i'r car. Yna, fe daniodd Taid yr injan a rhy mawr. I ffwrdd â nhw yn ôl heibio'r ceiau a'r coed, y tai a'r trefi. Chwaraeodd Steffan a Gwenno gêm. Rwy'n gweld am llygad bach i. Fe welson nhw, ddeuddeg o bethau yn dechrau gyda'r llythyren C. Ec. Faint allwch chi ei gweld tybed? Unwaith eto, pwyswch pause os ydych chi am chwarae'r gêm. Diolch am ddod gyda ni, Miss Williams, meddai Steffan a Gwenno wrth gyrraedd y tŷ, ac am achub Taid. Croeso, atebodd hithau. Ia, wir, diolch o galon, Miss Williams, Gwennodd Taid. Efallai yr hoffech chi ddod gyda ni eto i gael prynhawn bach tawel ar lan y môr? Efallai wir, Gwennodd Miss Eleri Williams yn ôl.